Aiya. Down, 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 down. Karbi Anglong ke isi apurtimo ar arni ke Karbi Anglong ke. Ilitum Bharat Swadhin longle ako pen kehang. Ilitum Karbi adorbar pensi patirpi ponlo laso ahut ke. Nangtum chiniji Karbi adorbar amaiphu Sarsing Teron, Langpung Habe, Konchun Bang, Semson Sing Ingti, Raidang Ingti, soi soi. Be atum, lahai atum pen chelangsi Karbi atum ta emethang elam iki do, Karbi atum ta emethang pinjeng support pen chenglok, emethang ilun tomo do. Lasi ilitum ta Karbi atum aphan ta isi district nangpi nangji. Ho British ahut adin pen kehang. Ilitum independent longle ako pen kehang vangbom vangbomsi 1951 aningkan. 1951 aningkan 17 November achiklo aphan ke ilitum aphan district nangpi. Lasi laso district longdet pen Karbi Anglong Day katalon avepin lang, chuning ke neli chenglo je Karbi Anglong Day talon ponbomlo. Council Foundation Day abang dolo seta Karbi Anglong district kelong laso katalon abang avepin, lasi chuning pen neli chengponlo. 71 years apisi neli katalon cheng. Lasi chuning pen chengponlo. Laso ke Nagaland a Chief Minister aphansi hanglo. Nangdun ta nangdunlo. Manpeng alui sarpo pen. Lapen ke second abang ke pininglo. Dak Longri alongsi biponlo. Unity, victory and prosperity. La hini pacheton pensi Karbi Anglong Day tame second Karbi Anglong Day abang ke katalon abang ke dak Longri matuak lam. Platinum. Karbi Anglong Police Sir, lapen ke President of India aphan ta neli hangji. Ladak Taralangso along dak Karbi Anglong Day katalonji 75 years kepleng. Laso ke talonji. Lasi neli pini nangtum channel through pen neli kachiningri abang ke, ilitum District Council ke ilitum long-etlo. Autonomous District ta longlo ilitum. MoS chetoklo, MoS 1, MoS 2. Lahini chetokdet pen ke ilitum aphan ke power ta nang, isi hini nangbatbom. Ta lale kedorji kan. Lasi ilitum abang ta Bharat kachari aron along ketok dak. Article 244A tame ilitum Hemprek kehang asong atum along ilitum kaike tame ning aklong pen Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council pen cherap itu. Lapen anpar tame ilitum ahin pen tame Prime Minister lapen Home Minister lapen ke President of India alangtum aphan tame nelitum pinpur alo pidunji lapen pindunbomlo lapen kevangji arni anta ington kepin pen nelitum pindunbomlo. Lasi neli Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan kachiningriji pen nanglitum channel hoi pen je ilitum ning isipet pen alongsi ilitum dolo pulote, ilitum jongsi ning isipet pen dolo pulote ilitum arnisi ke haivekji. Hailo pulote ilitum kachingthur amot asai angdeng ta isi isi pen chunvek. Lasi Karbi Anglong arat arnisi ke haivekji. Ilitum kemang kiru akam chunvekji. Lasi ilitum angbong Karbi Anjan angbong neli jirpo atum aphan Karbi Kacharli Asong klemrap pen Kon Rongpi, Dhiren Rongpi ason laso pirthe pen aphan kedam nang ke alangtum asang tek kijut pen kedam nang. Alangtum aphan lapusi je Karbi Anjan angbongsi kachepithi, kache-boycott, hem rit kachepi, pinso bada pinki kapi, lahai asai angdeng aphrang kedeng ilitum theklonglo. Lasi neli jirpo lo aphrang Karbi Lo Charli Asong klemrap pen alang mai pro Amarsing Tisso constituency along ke elected alang de MAC pen EM manlo. Lasi pini laso constituency along Karbi Anglong Day mate Karbi Anglong kekim kerap laso kelong arni laso dak kebilong apot ke neli ning aklong chorolo. Lapen Karbi Anglong arat atum an aphan ta neli chiningri abang ke song kedo-an, hamphang kedo-an, party dhorom chipupe pin pensi kosonsi kachingthur asai angdeng isi isi pen keklem ponji aphan ilitum bor-i pon nangji. Ilitum kachiputot, kachesorsa tot, social media along kachington tap, kachipu tap, lahai asai angdeng mesti ingtonsi kosonsi kemesensi asai angdeng kosonsi keklem pon thekji ma, laso asai angdeng masi budi suri kachipi nangji pusi neli nanglitum channel hoi pen chiningri. Ilitum abang ke lason kachiputot, kache-boycott, kachechok, kachetheng a-culture abang ke laso abang ke pivir nangpo. Lasi ilitum a-culture abang ke development culture, lapen education culture, lapen ke ilitum ke work culture, neli kaita ningje rolo, lahai si ilitum klem nangji. Non ke ilitum Karbi atum abang ke abaga atum amethang si theknei re nei pachikong atum abang ke Karbi atum aphan ta kachiputot, kachesorsa tot, lahai abang aphan kiputot, lason a-culture si klemlo. Lasi lason ajutang abang ke pivir nangpo pusi neli. Kaheno ajutang abang si pivir nangpo, keme ajutang abang si ilitum bithi pon. Lasi nanglitum media atum aphan ta kadokave aphan choningrilo, lason kachiputhot, kachisorsa tok, ahok he pen a-news kapeklang tap, lahai ajutang abang ke pavir nang. Athe nangtum chiniji, Team Karbi Anglong democracy along ke, democracy kedo kachinglo, democracy is the government for the people, by the people, of the people. Rat si nelitum aphan nangkangvai. Lasi rat nangkangvailo pulote nelitum aphan ta mesen pu nangkejongsi pini 26 constituency MDC atum, three MLA atum, lasi rat si nangkepilo. Lasi rat nangkangvai abangphu ke lake Bible along ta doktor, je recho kangvai ke nesi nangketoi. Lasi, laso si rat kangvai amonit aphan jongsi kiputhot kiputhot pulote Karbi Anglong arat aphan si kiputhot kahimthot asonsi mandet ason. Lasi laso culture abang ke, laso asai angdeng ke pivir nangpo, itum mesen asai angdeng si itum klempon nangpo.